Mignoned kaer liv an amzer war a seblant zo vont traoñ ha sklêrijenn. Evel-just, re goustadik evidon ha re strizh ar ganevedenn darzh ar oabl dizoloet. Daoust pa chomo kreñv avel a virvidigezh da c'hwezhañ ur startijenn war ar c'houmoul du tu enep. Setu, dalc'homp spi, chomomp start ha tost war tachenn ar yezh ha pizh war holl vadoù ar vro. Nedeleg laouen d'an holl, bloavezh mat fonnus ha frouezhus, buhez yac'h ha nerzhus da gas da benn war an hunvre foll. Me lâr tout re 'neus bon soñjoù fall a-wechoù, an amzer fall, bon tout an traoù. Eo lenn un tammig deus ar levr ha diouzhtu ar levr kalz gwelloc'h. Pe pa vez klevet seurt traoù peus met ur c'hoant eo lenn 'vez eus a Memes c'hoazhet a-wechoù, memes pase hezh deus ma c'hoar. Ar vaouez a zo bet a zo gwir hein. Neuze piv eo Jabel peogwir memestra ha berr-ha-berr evit ar re n'o deus ket lennet matrese e c'hellfe ober un diverradenn istor ur vaouez kozh enfin ar vaouez, ar vaouez non, penn kentañ n'eo ket kozh. E penn kentañ e krog e mare brezel Aljeri. Neuze ur vamm Tro-dro. Setu war ar maez hag ar mab a ya da vro Aljeri ha distren a ra ha dimeiñ ha se zo trist spontus dimeiñ ar plac'h oa prometet dezhañ neuze trist ar paotr. An devezh zo deuet da gêr. Setu. Ar spontusañ tra. Pezh zo danvez ur bern kanaouennoù. Ya. Neus trist eo ar paotr ha tout. A-benn ar fin ar paotr a ya da labourat e Zeland-Nevez. Neuze ar paourkaezh Jabel a gomz met brezhoneg, ne gomz ket galleg tamm ebet. Nemet brezhoneg. A zibab mont da Zeland-Nevez gant ar c'harr-nij ha tout. Kozh y en a bet, y en a bet Ur mabig bihan. Ur mabig bihan zo ganet ha ret eo da Jabel 'raok mervel memes tra gwelet ar mab bihan. Neuze mont a ra da Zeland-Nevez. Hag e Zeland-Nevez... Eo bet d'an Australie. Ha kas gâteau breton. Kas gâteau breton ha krampouezh! Ha krampouezh! Ha krampouezh! Ar gwaz bras! Ha war troc'hagnon! Oh, miar paour. Ha neuze, Soñj 'meus Ha se zo ar redet dezhi kemer ar c'harr-nij e Pariz hag o komz met brezhoneg. Neuze penaos e laka evit en em gompren. Setu. Ha neuze hag-eñ e oa ur jabel gwir. Ya. Ya, piv oa ar vaouez-se? O vaouez gozh, enfin gozh pe 'meus anvet anezhi, hag me Me sad bep sulvezh resevel kamaladed ya 'vit c'hoari belot. Hag setu hini 'no lâret met daou ar mont evel javel waou bihan traoù Raoui labour evit an Télégramme ha dalvefe un artikl dalvefe ar mont enni. Setu 'vel bet evel Jabel. Soñj 'm eus misken war yen ki un tamm tan laou a gate ma Jimmy, yen e va digor an norioù ha tout, met nemet benn deuet maez un ti 'm eus bet rentet kont da vezañ sklaset. A-raok 'm eus ket bet rentet kont. Ho kontet deoc'h, ho kontet deoc'h bihan traoù 'no gwelet, bihan traoù 'no ne gaoze ket galleg anezhi, kuitaet Edern 'vit mont da Nouvelle-Zélande parce que kampagn. Graet eo, gwir eo, gwir eo. Australia, oa ket Zeland-Nevez oa Australia. Hag bet pegni ban train oa ket bet moas anezhi bon ben. Hag bogav a goullo gante gant paotr amenez-moi un peu de Oh pezh pezh e oa un truc rigolo ha ho kontet da nitra ho kontet ar an istor met n'ouzon ket ma giz-lâret mamm-gozh ma 'mije bet un tamm papa o skrivañ ma 'mije bet skrivet ar kalz traoù met gounije bet Ha gwelet 'peus anezhi ur wech hepken pe meur a wech? Ur wech 'm eus gwelet anezhi. Ah ya, setu tout. Ur penn-devezh. Ur penn-devezh memes tra. Ur penn-devezh, ya, hag an ardig a noa, yen e oa, Michel e oa, un tamm laou, un tamm laou war Jivil, sklas evel mes, met ober traoù ober me fenn. Ha neus petra zo bet ijinet 'barzh an istor-se? Ar ar Maori? Ar E Maori. Maori. Peogwir gwreg mab Jabel a zo de, a zo di, enfin, a zo deus ar bobl Maori. Neuze, ur wech digouezet ba penaos ba Zeland-Nevez e vez profet ar gwastell, krampouezh ha tout, hag hi zo o tizoleiñ sevenadur Maori benn ar fin. Ar pezh n'eo ket gwir 'barzh 'barzh istor Jabel. Se zo bet ijinet ganeoc'h. Ya. Kement hag ober lakaat an dud da zizoleiñ ivez oa Maori, pobl Maori-se. Ha model en aerborzh ha tout ar pezh a c'hoarvez en aeroport e memes ez eo ar pezh a doa gwir eo. Hag a vaoz a va va c'harr-nij, va Marivonne, a va deus menodet. Deus menodet. Ah ya, ya, va deus menodet. Va nitra de jach, hein. Hag Ha paotr bet veilhet 'ba 'ba nij hen. Truez ar pab ha nij vras setu. Ya nij war prest setu 'oa dav dezhi mont 'barzh ya n'oa ket hein. Setu veilhet. Hag benn gont dra met un dra zo gwir oa pegni hen 'ba 'ba 'n avion hag ar chauffeur giz dezhi. Ah vous êtes le Ya, ya. An istor e Singapour, e preti Singapour. Ya. E gwir eo? Ya, ya, ya. Ah bon? Ya, ya. Houva, ba houva daou da kaout dezivi, hein, hag de vont da de zont. No pei beilh, beilh va, va, no kae no kêr, ha piv i flad goude ar pezh n'ije bet dezivet eo. Hag an istor gant Lois zo gwir ivez? Il a kouchet Deus se zo bet ijinet ganeoc'h sur 'walc'h. Ya, met al levr-se 'neus digoret norioù hein. Da'm soñj hein, al levr-se, me lâr deoc'h, al levr-se zo pouezus evit tud 'giz ma zud, ma breudeur, ma tout ma familh, evit bout mignon en-dro d'ar vrezhonegerien quoi, nevez. Enfin, daou bet ha n'int ne ar pasaj zo etre daou. N'eus ket deus an kin, met tenn e vo en-dro maez. Ya, a-bouez, a-bouez.